inida mga panggaan na istorya kang mag-ama. Si Paypikoy. Tapos ang sa iyang aking lalaki, ang sa iyang sutil na aki na si Kulokoy. Naghapot da mga tugang si Kulokoy duman sa iyang ama. Ngayatay, ano po ngayatay ang English kan lapis? Ano lang English na kan lapis? No. Dingo niya, nagsimbag da mga pangga si Paypikoy ay nonoy, Kulokoy, an English kan lapis, Mongol. Sarala naman mga tukdo, mapapahamak na naman si Kulokoy. Huminapot naman da mga pangga si Kulokoy. Ngayon tayo, ano man po ang English kang batag? Batag. Sabi da ni Paypikoy, ay madali sana, no? Lakatan. Maringani, talakatan so sinimbag ni Paypikoy. Paano kung sinapot? Yan na masakit na. O nga, pangatulong hapot naman da ni Kulokoy. Ito, very curious nga ni siya. Sabi na, tay, ano po ang English tay kang dagat? Ano po ang English kang dagat? Sabi ni Paypikoy, ay madalion man sana madalion man sana. English kang dagat? Pasakaw. Pasakaw. Marita ba kung daro anak? Kinaumagahan na, nag-eskwela na si Kulokoy, patoy-atoy na, auto na, pasiring na sa eskwelahan. Pasiring na duman sa Santa Maria Elementary School. Nag-eskwela na si Kulokoy. Napatsupog duman si Kulokoy sa maestra ninda. Pigparatok doan si Kulokoy kan maestra niya ning tama. Kagaw-kagaw na da su maestra ni Kulokoy, garo ngayon nonoy, sarala ang pigtuturok do sa mo kan magurang mo. Ha? Ngunyan, tinama ito kang teacher. O arog talaga yung mga teacher. Sabi kang teacher, Kulokoy, ang English Kulokoy kan lapis, pencil. Yan. Ang English mang Kulokoy kang batag, it's banana. Okay? Tapos ang English mang Kulokoy kang dagat, sea. Yan, si da. Muli na da si Kulokoy ng hapon-hapon. Sosodyao na si papa niya. Sosodyao na. Ay talaga magkukumprontahan sila naman. Magkukumprontahan. Napatsupog si Kulokoy eh. Pinumprontahan ko niya ni Kulokoy si papa niya. Ngayon, pasalaman ba kasi pagparatok mo sa kuya? No. Sabi baga ni ma'am, ang English baga kang lapis, pencil. Sabi man da ni Paypikoy, ay iyan pencil iyan kung tahar na. Sabi pa ni Kulokoy, sabi baga tayo ni ma'am, ang English kan batag, banana, ano masalaman ang tukdo mo, lakatan? No. Sabi pa ni Paypikoy, ay tama yan si ma'am mo. Pero lakatan talaga ang English kan batag kung hinog. So pangatalo da sabi ni Kulokoy, sabi bagatay ni ma'am ang English kang dagat, si. Sabi man ni Paypikoy, ay iyan si. Kung nahiling mo. Kaya sa mga nagkantabay na magurang, be careful sa pagtukdo sa sender mga aki. Yeah. Ay, kamo ang mapapasala talaga. Masusudyaan kamo ni Kulokoy. Thank you so much sa nagpadarang istorya sa Facebook, si Mick Alden kan City Hardware dyan sa Banwaan kan Milaor. Thank you! Pagiramdam ini po istorya sa nakat, hang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa naday po sinasadya. Alright?